Әмді баш теміз болған мүші иманның ләззетіні тетіш деген әмді мүші. Иманның хақиқы түрлен, иманның ләззетіні тетішінің ке отырысы ке пәріқіне өлесек. Иманның ләззеті дегенлік немо дейсе, иман деген юқыр дедір ұқайды. Қаліпті тәстіқлаш, иқрар қылеш тілі өлен. Бұ қаліп әр дайым оқшаш тұмайды әмді. Яны өз көріп тұрды. Әрәпләр шоңында еді, нем үшін қаліп деп аталды дейсек, өз көріп тұрдығалық үшін. «Иннама суммиял қалбу қалбан ликәсрати тақаллубихи» дейді. Қаліп, әр дайым өз көріп тұрдыған боғашқа шоң қаліп деп аталған. Әміміз инсан бір күні қош қопыды мәселен, бір күні өзі ашық кеп қалуды, бір күні Аллах субханаху ва тааланың құдіретін көрген уақытта қаттық тәсірленіп жығылышы мүмкін. Яны бір күні бір ойын тамашаны көрсе, бұрынғы ой жығын ұмытып, күліп ойнышы мүмкін емді. Ашындақ боғашқа, бұл иманның халауатын әр дайым инсан оқшаш сұхбатта тетіп жасай аламын десе, бұна айт қиын емді. Немішқа десе, инсан әр дайым, әр хыл, болып бүгінгідек күнде, әр хыл гүнәһ мәсиетке мейлі ықтияри халда, мейлі ықтиярсыз халда дұш келіп тұрды. Бүгін күнді мәселен, әр қандақ инсан мүмкін бәзі уақытта нұрғын инсанларда қалби кисәлләва, шариат чәкілген, ағаһландыған, тәкәббүрлық дейміз, хәсәт дейміз, мүминләрін дүшмән тұтыш дейміз, нұрғын қалби кисәлліклі ва. Бұл кисәллә һәр бір инсанда мәлім сүфәтті тепіледімді. Еш қандақ бір инсан, мәнді еш қандақ хәсәт йоқ, тәкәббүрлық деген нәрсә қатъи йоқ деп диялышы мүмкін емес. Неме үшін десе, Аллах субханаху ва тааля Құран-ы Кәрімді бізге әр дайым хәсәттің пана тілешіні үгетті. Құл әузу би раббил фалақ мин шар, мәселен шу аятының ақырыста, мин шарри хасидин иза хәсәд деп ба. Мәселен шайтандың пана тілейміз, неме үшін шайтан әр дайым боғачқа. Хәсәттің пана тілейміз, неме үшін десе, хәсәт әр қандақ уақытта боғачқа пана тілейміз. Бұның ямаллығының пана тілейміз. Шының үшін, İnsan her daim, meyli bugün günde küçük çıksak, küçük her kıl münker, yani şeriat çekilgen neslinin mecburi köz çıkıp kaldığı iş oldu. Telefonlarımızda, televizyonda, onun da bunun da her kıl münker hata işle, yani insanın kalbini kırıltıdığan, kalbindeki bu imanın nurunu uçurduğan her kıl yaman illetler gücü uçurup durumuz. Şunun için imanın lezzetini, tetişini tutsuduğan neslini modiyse, Bu hatalıkla. Yani kalbini kırıltış. Şunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisine bir insan günahını kılıdı, kılıdı. Her bir günah kıyığa vakitte bunun kalbine bir karçikit koyuludu. Karçikit koyula verip kiyince bu kalp huddi uzun yıl işletken bir kara astışında kara olup getken kazanı okşap kalıdı. Hoş. Bunda kazanı okşap kalıdı vakitte bu kalpçi odaysa Yaxşılığını tunumaydıgan, yamanlığını tunumaydıgan, qarı qılaca mağdıgan bu qalıdı degen. Buş günah masiyyatının hemisi şu deyse, insanın kalbini qarlaştırıp, imanın nurunu üçürdü. Üçügen bu qaçka, şun imanın ləzzetini tetiyenmaydıgan əhval müşahidin kilip çıxıdı. İmanın haqiqiti degenlik nemo deyse, imanın haqiqiti degenlik bir insanın ki Allah'ın tunuşu. İlmi tərəbdən kitab oxub tunu de, ya gəb təbliğ anlab tunu de, məsələn. Xoş. İmanın tunuşu, iman, məsələn, İslamın 5 rüknünü, imanın 6 rüknünü, bunu tunu de. Dəkin, bu tunuğan, yüzünün ilmi ilən, ya ki başqaların anlab tunuğan bu ilimnin təqizası boyunca yaşımıdır. Nurğun, məsələn, doktor, frapsır oluşu mümkün. Şəriət ilminin nurğun nəsini bülüşü mümkün. Bu adam bu dinin haklığını tunudu. İmanın hakikatini tunudu. Lakin bu adam namaz okumaydı mesela. Ya ki münker, nurun hatalık olan yaşaydı. Ne mi şu an? Dese bunun da imanın hakikatini tunudu. İmanın ne mikellikini tunudu. Lakin özünün emeli hayatı da, kündürük durmuşu da bunun esiri görülmedi. Bana bu adam imanın ki halavetini katli tetiyenmeğen hem tetiyenmeydiğen edememde. Hakikatini bilgen bilen imanın halavetini Ләззетін тәтіянмады. Шының үшін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам немі деген дейсе, «Зәқа та'мәл иман мән радия биллахи раббан, ва бил ислами динан, ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллам нәбийян». Иманның хақиқтіні,
dediğin kişi kim o deyse, Allah Subhanehu ve Teala'nı, Allah'ın ki Rab ikenliğini hakiki tunuğan. Şunun razı boğan. Maminin farvaydigarım kendip tunup, şunun razı boğan. Razı boğan dinkin, şu razılıkların takızası bu inç şu emel kıygan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hem iman keltüygen. Resulullah'ın ki hak peygamber ikenliği iman keltürüş digellik, şu Resulullah elip kegelliği şu emel kılış digellik. İslam'ın ki yüzünün ki tallap mağan, hakik din ikenliği mi şu razı olup yaşıgan, deyip tesvirliğen. Yani bir hadiste deyse, Allah subhanehu ve ta'ala'nın ki, Allah'ın peygamberinin ki bu insanın nisbeten dünyada banasının hemisinin şu yakış görülüşü. Yani Allah, Allah'ın Resulü'nü şundak yakış görüşü, su işi. Üzünün ki küpür kayıtışın şu huddi otuk taşlanğandek yaman görüşü edigen. Yani her kandak bir insan Allah, Allah'ın Resulü'nü hem minasının artık bülelise, hem minasının uluğu bülelise ve şundakla küpür kayıtışını huddi otuk taşlanıp, küyep, ceza alınıp, otuk taşlanışını insan yaman gördü o. Şunu yaman köygen de küpür kayıtışını yaman köyse. Bu adam imanın lezzetini tetiğidi o diken. Bu kandak vakit ifadelinde o. Bu Allah, Allah'ın Resulü'nü yakış görüş. Hem insan diyalişi mümkün. Ben Allah'ın, Allah'ın Resulü'nü yakış görmeyen. Diyalişi mümkün. Lekin mesela onun emli hayatı karsak, mesela ayal kişi olsa, yalan başlak ilgisbes jüriydi. Bu ayal mesela Allah, Allah'ın Resulü'nü yakış görmen deyişi mümkün. Lekin bu yakış görüşünün yalgan hikayeliğinin delili. Eğer Resul olgan bolsa, hakika Allah, Allah'ın Resulü'nü yakış görgen bolsa, şokum Allah, Allah'ın Resulü buyurgan buyunca yaşaydı. Şu buyunca kiyinirdi. Yani bir adam mesela bugün günde erkal haram ticaretlerini kılıyor. Kalkını kuyuydu da, kalktın pulunu ele ele beğmeydi. Mesela cezayını kılıyor. Bu işin hepsi aslında Allah çekilgen iş. Şu vakitin yüzünde ben Allah'ını yakış görme, Allah'ın Resulü'nü yakış görmen diyelişi mümkün. Ya ki diyelişi mümkün. Lakin emli hayatı şu karsa nurgun hata masiyet olan tuşap ketken. Bu mu şu bu davanın yalgan ikenliğinin delili. Ve şundakla mesela bir insanın ki Allah buyurgan buyruk olan yüzünden dünyavi bir menfaat zitleşip geldi. Zitleşip kaldı mesela. Hazır mesela bugün günde mesela misalga asak bir insan bankada pul koysa aynakken o mesela Türkiye'nin şeraitinden bir insanın 1 milyon pulu olup kalsa bu pulda ticaret kıyısı mümkün azgın vakti bu pulun ziyan taat edip mesela nurgun kapılık kalı demdi. Lekin bunu banki koysa o deyse mesela bugün günde bazı bankalarda 20 bin TL ayda ay 1 milyon pulu'a. Ya ki onun azıcık muşnak pul çıkırken. Muş vakit şu bir insan karsam ticaret kıysam ticaret epleştirememeyi ziyan tatırken ben. Onun dedi ki onun oğluna banki koyup koysam bu pul ne? Az digende 15 bin ya 20 bin TL pul çıkırken. Şunu heclisem, üsümünü heclisem kenken rahat paragatta iktisadım mı mukum tur diken ziyan tatmaydıken ben. Hem rahat paragat yaşaydıken ben. Dep mesela banki karşında pul koyup bunun üsümünü alıp heclis çoğu diyse bu adamın ben Allah'ını suyman, Allah'ını yakış görmen, ben benden Müslüman deyip nesit girip namaz okuşu mümkün, Ramazan tutuşu mümkün, durgun taat ibaretini kılışı mümkün. Lekin bunun da bu adamın hakiki, samimi emez hikayeliğinin ki delili ne modiyse, yüzünün malum iktisadi menfaatini, rahat paragatı, yaşaşını maksat kılıp Allah, Allah'ın Resulü çekilgen işini çoğu kılışı maddavadı bu adamın samimi emezliğinin ki yalgan şirkelliğinin delili. Şunun için bu ikisinin arkası, her kandak bir insanın katta alim olup gitişi mesela, unvallık olup gitişi bu bir mesele. Lekin bu insanın emli hayatı yüzünün kündülük turmuşu da yaşayış uslubu ayrım bir mesele. Mümkün şundak bir çare, hiç kandak iktisadi yok ya ilmi seviyesi yok bir adam buluşu mümkün. Allah buyurgan yolda mangdıgan Allah çekilgenden çoğu yenip yaşaydıgan. Man bu insan Allah'ın dergahında her kıl unvallık olsun, yukarı seviyedeki bay olsun ya hukuk ilgisi olsun. Bunun hem üstün şu, ma insan ebzel, ma insan hakiki Allah'ın, Allah boğan imanının lezzetini tetiğen insan mı şu?
Yani her kandak insanın ki ölçümü şeriatı ne o deyse, bu insanın muş dindeki, dinin buyrukları, dinin çekilimleri ki kaysi şekilde yaşaydı. Kandak menvatırı muş asaslık ölçem o insanın ki ilmi ya ki o insanın cemiyetlik örneği bu asaslık ölçememez. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde bir günü bir insan mangan, bir insanın kitap ağırlığını kakla köygen. Emmedim. Köygen deyken Peygamberimiz yendeki sahabeliğe ma ademge kanda kara isla deyken. Kanda kara isla deyse vay bu adam deyken acayip hürmetki sıza var adam. Kanda adamın işleri arlasa yani kakla ciddelleşip kalan, uruşup kalan boz arlasa onu hel kıl alaydı o. Kimden kızlar alaydıysa al alaydı o. Ya bizdeki ebbir alaydı o. Mesela. Kakla bizi bizimle ciddelleşip kalan boğazı ayrı alaydı o. Ne mi yapmayızı kak bunun gibi anlaydı o. Dip cevap verken. Bir adam deyken, yan bir adam ötken. Madem ki kanda kara isle deyse, bu sahabeler çoğu deyse, bu bir biçare adam, kem bu kal. Kak gibi mi anlamaydı o. Bir kişinin kızını alaydıysa beğenmeydi o. Ya başkaları elçi olan beyazı mı yüz yok yani. Cemiyette aburuyu yok, aşına bir biçare deyken. Biçare diye vakitte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem inna haza yak inna misli haza hayrun min mil izak. Muşunda bir adamın buluşu ma adam abiyatın sile anda yakşı cemiyet tamında abruyu var hem adam gipin anlaydı o. Digen anda adamın dünya tuşap ketkendin muşunda bir adamın buluşu bu ebzel. Ma adam ebzel de cevap begin. Demek bu yerdeki ölçem ne mod ise şeriatdaki ölçem Kuddi inna akramakum indallahi atqakum diyendek Allah olan boğan bir insanlığın münasibeti şu insanlığın hayatıdaki Allah'ın dininin alametleri körünüşü bunun kançilek köründe kançilek namayen boldu Allah'ın buyrukları Allah'ın çeklemeleri bana muşuna olan ölçündü onun da başka ölçeydiğen ölçem yok. Şunun için ma meselde insan ilim ügünüşü, dini terapinin seviyesini aşırışı bek muhim. Çünkü bu ilim inşallah Allah'ın takım kokaşka ilip bardo. Lakin şunu olan bir geçiyor deyse, ilimlikle, yüzünün ilmi olan meğrurlanmasılıkı, yüzünün kündelik hayati emri turmuşuğa, şeriat olan boğan münasibetige, karab, yaşışı, yani yüzünün hesap elip duruşu ve şundakla cemiyetteki ilim okumuğan, imanın hakikatlerine, bu şeriatteki nurgun, sırlarını bilmeydiğen edemli var. Bunda edemlerimi yüzünü tüven kövmesliğe belki ben şeriat buyurgan hayat yaşsam inşallah Allah'ın razılığı erişimen diyen işence ulan yaşı ölçemdin ki çokumço insanın kündülük hayatı, kündülük turmuşu hakiki mümin kim o? Ya ki davager, yalgan davacı kaysa bu imanın dava kıldığan bunu ölçeştik ölçeminin insanın kündelik turmuşudaki şeriat olan boğan münasebetinin yakşı buluşu, yakşı bombasılığı bana bu birden bir ölçem. Hoş, hoş. Köptün köp rahmetlerim. Ahirdeki muşu keltürülgen nimede hata düşünülmesi için de atman da anda. Bir müminin ki mesela aciz, biçare buluşu yani Huddelka, İslam'delka bir de biçare, aciz boğan kişinin ki bekrek Allah tarafından yaş körüldüğü Allah'ı düşünüp kalmasın demek istedim ben de. Allah razı olsun. Ölçem halkı, halkımızın doğru düşünmeli için. Bu yerdeki bu misalını keltürüştük ya. Peygamberimizin ki bu misal arkalık sahabelerge bu iki türlük insanını bayan kılıçtaki sır ne mod ise asıl maksat ne mod ise. Yani silahın ölçümünle iyi insanlar. Yani köp sandaki insanların ölçümü ne mod ise. Bir insanın ki cemiyet abroyunun buluşu, hâhla onun gibi anlaydığın buluşu, mesela iktisadının buluşu, bu nurgun insanla, eğer hususen bugünkü de günde dini ölçemden, dinin insanı boğan ölçümünün nimikelliğini bilmeyen, ya ki bilmezlik saldığan bir vaziyeti yaşavadımız. Bu vakitte bir insanın artıkçılığı, ya ki obdallığı, noçılığı nim bilen ölçünde o dese bugünkü de günde. Küpün çalette a şahsının ki turmuş seviyesi, iktisadi, küçüğe, abruyu bana olan ölçünde. Ben acayip heyran kalım biz mesela bazı okuçulara, bazı nimelerge
Nurgun karındaşlarımız var, toy kıysa kol derip kildiğim mesela. Bu toy kılış doğruluk, bazı çoğunluğa bazı nurgun yerlik barımız, kız talep kılımız mesela. Bunda karsak, nurgun vakit şu, bu ahlaki, dini tarafından mesela, kandarak edem digen ma ölçem, üçüncü, törtüncü orun demde. En aldığından turmuşun sürüşü kılmayın. Turmuş seviyesi bu atağını suamı bu balının mesela. Ya ki bunu ya diginim elke cemiyetin tenkıt kılmak şemez. Lakin nurgun insanlarda acayip yakşı edemli var. Acayip yakşı edemli var. Lakin nurgun insanlarda şu ölçem ma ahlaki ölçem bu yok emez var. Lakin bu asaslık ölçem emez. Asas bu vatandım şu cemiyet bu şu an bu hakikaten tonuş lazım. Yani cıklı insanlarda kişiler cemiyetteki bir şahsının orunu karab muamil kılıdı. Orunu karab muamil kılıdı. Elbette o insanın ki Allah ile boğan bir takvadarlığı, mesela yakşılığı, güzel ahlaklılığı. Nurgun güzel ahlaklılık insanını bugünkünde kemter adamını acizde muamil kıldığı iş çıkardı cemiyette. Bir adam kemter olsa hakikaten muamil kılıçta, illik olsa kemter olsa ay tayini yok adam bu, aciz adam. kim birkaç tamak etmezse ya onun kendi mağdığı adam, o adam bu adam dedi. Öyle ki yuganç adam ne, yani mutkebbir adam, batur, ait yüreklik de tasvurlandıran. Bu yüzden kişilerin ölçümü şahsı gibi olan, bir Müslüman gibi olan, özgürüp gitken bir cemiyette yaşamadınız. Yani ki, maksat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ki iyi insanlar, şu Resulullah durup sahabının ölçümü şu oldu mu anda? Tabi halde bugünkündeki insanların ölçümü şu ise elbette onun adını tekimi uşkulu demdi. Şu Resulullah'ın yeni de sahabilerin ölçümü neyim oldu ise şu kedemki karta. Birisi hakmanda gibi anlaydı pulu var, uç buçu, cemiyet abruyu var de baha verdi. Yani birisi şu kembal de baha verdi. Yani hak gibi anlamaydı, cemiyet abruyu yok, iktisadım yok. De baha verdi. Muşundak baha bir işte Resulullah biz ügütü batırım de. Manda baha besanlı doğru olmaydı cuma demekçe. Ha misalini keltürüştüm bu oğun maksat. Güyadaki maksat elke kembalını ya ki İslam muşunda acizlikini yakşıkırdı diye geldik. Emez. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el mu'minul kaviyyü hayrunu ahabbu ilallahi minel mu'minul da'if deklek. Hakik kuşluk. Yaramlık mümin Allah'ın dergahıyla acizliğini yakışı dekilek. Osman radıyallahu anh'ın baylarının biri sahabının içindeki cennetüyle vedi yürüklek. Hatta yakış ticaretçi bu kıyamet günü Sıddıkla ile bir gülü de hadisi var. Yani bu yada iktisat ilgisinin ki İslam kuşturan töhbüsü acayip zor. Bu olsa Müslüman hem iktisatlık olsa, abruyluk olsa, cemiyet tesirlik olsa bu İslam hizmet için mi acayip güzel iş bu. Bunların hepsi metlub, yani talep kılındığın işler. Hoş. Lakin bu yerdeki küpünce insanların karışı, aşında maddi ya ki abroy, ma talep ki karab muamil kıldığın boğaçka Peygamberimiz ma düşüncenin toplulmaktı. Ölçümünle bu kalmasın. Ölçümünle bu bulmuşsun. Sizin o ölçümünle, hakika ayet, inna ekremekum indallahi etkakum, diyen muş ayetinin prinsipini asas kılınla kişiler karıştı. Ve bizki çoğu, ma hakikatini ügütüş için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şuna bu hadiste bu iki adamın ölçümünü bizge doğru şekilde muamil kılışını ügetti bizge. Bunda digerliğinin özü katli İslamiyelik acizliğini ya kembeğallıkını ya biçarlıkını suydu ya yakışkırdı digerlik emez. Belki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı karsak Resulullah'ın hayatı için en davetke çık hes koşkan, kuş koşkanla Ebu Bekir Sıddık, ticaretçi bayılının biri, Osman radıyallahu anh'u hem şunda hem de. Onda boğan deyin ki, sahabının işi de nurgun iktisatlık, nurgun ilmi ya ki herbi tereptin iktidarlık kişiler şula kumandan boğan, şula yedekçi boğan. Hatta Ebu Zer radıyallahu anh'u mesela, Peygamberimizden malum bir rayunga, vali bulaşını, emir bulaşını telepkiğe vakitte, Peygamberimiz sen maaşını kılanmaysa, sen aciz digen. Aciz digenlik o adamın imanı aciz digen yapamaz. Senin imanın aciz digen yapamaz. Belki Peygamberimiz cennet öyle güvalık beğen sahabının biri. Bu yada aciz digenlik ne modiyse sen hakları baş kurup devlet tuturgan ya jüt tuturgan işini sen kılanmaysan demek cemdi bir yerdeki maksat. Şunun için bizden alaka ölçümümüz, şu kom imani ölçem.
Allah subhanahu ve ta'ala'nın kıyamet günü bir müminin mükafatlaydığını ya cezalaydığını ölçümü ma cemiyetteki urum bilen münasebetsiz. Belki şu şahsının Allah Allah'ın ki buyrukları olan Peygamberimizin buyrukları olan boğan hayattaki yaşaş uslubu bu en birinci asas hem de. Bana bayan kılmakçı. Gördüğüm gibi rahmet. Hakikaten Rabbim inşallah kalplerimizde müstehkem kılsın. Şunun için mi belki Resulümüz devamlı ya mukallibel kulub. Sabit kulubana ala dinik diyeyim bu gerek.